Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de memetto gaga tau lino pada sukkuna narekko to mabbilang asukkukeng. Bahkan dua tellu tau panrita makkeda, malaeka'e lagi yase mopi Nabitta. Oh, mabbicara sukku. Nasaba iyaro Nabitta magi nato makkeda sukku sisukku-sukkuna, akhlakna Nabitta luar biasa. Maga batena Nabitta mattumani lokko keluargana luar biasa, membina anak-anaknya, kesabarannya kepada umatnya luar biasa. Bahkan engka tau talitiwi makkeda iyaro Nabitta onro ladde'na napoji tauwe, namo asenna Muhammad, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad. Iya. Jadi, iya ko engka gaga tu makanja, biasa nala sennu-sennuang tauwe. Iya. Iya. Sebentar. Jadi, biasa nala sennu-sennuang tauwe tu ko engka gaga makanja. Aja na to mabela pamimpin na. Nangka pamimpin makanja, makanja-kanja sipa'na, makanja-kanja apa dimonriangenna. Biasa nala te asenna. Dengan harapan mudah-mudahan namakkuaro matu. Nabitta na, kata Muhammad itu ada 60 juta orang yang menggunakan kalimat itu yang diteliti tahun 2010. Iya. Luar biasanya itu. Tapi iya kene tau masalah ro, de na mungkin ipake asenna. Abu Jahil, Fir'aun, de na ga tau pake. Iya, no? Jadi itu salah satu bahwa beliau ini luar biasa. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda to panritae, alena memetto nonroi alebbirengnge, sehingga sininna anu ipasanre'e lokko Nabitta, yaregga anu berkaitangnge sibawa ale malebbina Nabitta, itu ikut mulia. Makkeda to panrita pahakikie, sitongenna tu Hajar Aswad, kene de nengka nabaui Nabitta. Wettunna mattawapa, na degaga tau baui Hajar Aswad lettu yessoe. Iya. Jadi bukan Hajar Aswad yang mulia, tapi karena Nabi yang pernah menciumnya, sehingga orang ikut mencium Hajar Aswad. Walaupun Hajar Aswad itu dari surga. Iya. Apa engka tu ceramana gurutta almarhum almaghfurlah Kali Sidenreng, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Makkeda sitongenna je tu passelle pale limanna, passelle limanna Puang Allah Ta'ala itu Hajar Aswad. Jadi nigi-nigi tau baui iya tu sitongenna dia seakan-akan mencium tangannya Allah di muka bumi. Nah, iya. Iyana tu ampai te maladde marennu baui tu Hajar Aswad. Tapi de nabaui tauwe bikene, de nengka nabaui Nabitta. Nah, sehingga dia mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam. Makkeda iyaro air Zamzam, yala pabbura, iya ko nainungngi tauwe messo, tau maliwaseng minungngi, pada ko pura manre. Iya. Magai? Nasaba dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wettunna melo ipammeraja Nabitta, naipue arona, naiyala jantunna, makkedai ulama pahakikie, deni bissai. Tapi wae Zamzam mi melo ipancaji pabbura, wae Zamzam mi melo yale barakka, sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Nasaba iya ko to makkeda nabissaiwi atinna Nabitta, na dena macarepa. Dena macarepa atinna Nabitta. De gaga carepana, saba tau ijagai. Nah, jadi de nakkeda ibissai, tapi makkeda, engka tau panrita makkeda ditambah hikmah. Iya. Di-upgrade ko bahasa modern ta idi. Iyanaro passabareng. Kemudian, iyaro Nabitta ko massui, ina iya nasalai bolana najokka, engka allung tuli tutupiwi. Jadi, iya ku idi makkeda allung teddungi. Makkedai tau panrita pahakikie, sitongenna de Nabitta nami tau nakenna matesso de. Iyami ampai itutu Nabitta, matannami essoe najagai Puang Allah Ta'ala. Akapa, kapang langsung cahayana mata essoe sikenna watakkalena Nabitta, hancuru'i mata essoe. Nah. Jadi matahari itu dilindungi oleh Allah, makanya setiap Rasulullah berjalan itu ditutupi awan. Jadi tennia Nabitta ijagai, matanna mi esso ijagai, de namelo ko hancuru'i. Apa iya nasitembus cahayana Nabitta sibawa mata essoe, hancuru'i mata essoe. Makanya ditutupilah awan. Nah, iya, iyanatu na mukjizatna Nabitta, kenro-kenro ilo, tette itu liangka tertutupi awan. Iya. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba sininna sewwa-sewwae, polokko memang tuiro, polokko nurna Nabitta. Walaupun nanti ada mengatakan ini bukan hadis, tapi ini adalah qaulun ulama ketika mengatakan, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk." Tapi makkeda tau panrita bahaddesae, tongengngi ko makkeda tania haddesa, tapi engka haddesa yang senada, bettuangenna makkuaro maknana. Makkeda sininna sewwa-sewwae, polokko manengngi nurna Nabitta. Iyanatu ampai, iya hatui di umma'na Nabitta, dua tu passuroangeng, Pak Bu, dua passuroangeng, taseimbangkangngi lokko Nabitta. Yang pertama mengirimkan salam. Yang kedua mengirimkan salawat. Iya ko selleng ikiringengngi Nabitta assisumpungeng. Iya ko salawat ikiringengngi Nabitta syafaat. Iya. Jadi itu makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam. Ale malebbina Nabitta pura narampei makkeda nanigi-nigi tau kiringengnga bere selleng, maka pasti aku menjawabnya. Karena setiap salam umatku, aku diberi keistimewaan oleh Allah bisa menjawab. Nah, iyanatu ampai okko sempajangnge, yolo itu bere sellengnge. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Imonri manitu, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Jadi, bahkan dua tellu tau panrita makkeda, kenapa saya mengatakan dua tellu tau panrita, nasaba makkoiye, iya agamae, Pak Bu, de nawedding bangsanaku iya depa nacocokka passu pendapat. Jadi saya itu tidak pernah mengeluarkan pendapat, tapi hanya menyampaikan pendapat ulama. Depa ubarani makkeda menurut iya makkoe, bahaya. Nasaba agama ini harus mengikuti ulama, karena ulama yang ikut ke Nabi. Makanya disebut al ulama warasatul anbiya. Naiyaro tau panritae, iyapa namanessa apanritangenna, iyaro tau panritae, iyapa namanessa apanritangenna, manessa wedding akkaciorengnge, de nato ragu narekko matei. Nasaba ita paddimonrinna. Ita paddimonrinna. Bettuangenna irisseng, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mancaji walli. Jelas. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada, manessang Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dan itu jelas, yopo idi tuoe, belum tentu to. Aja kama majai cappa'na. Itu, ini makkiro. Iyanatu ampai sitongenna agama itu berdalil ke ulama. Karena ulama mengambil dari gurunya. Dan gurunya itu mengambil dari ulama juga. Nanti sambung sampai ke Rasulullah. Jadi Nabi, sahabat, kemudian tabi'in, kemudian tabi'it tabi'in, kemudian turun ke ulama. Itulah agama disebut sanad. Iya ko idi mi bacai haddese'e, nappa to makkeda, makkui kapangnge. Tanniana tu pendapat tau panrita, akkalemmu mani atu mupake. Makkiro. Dan itu tidak dijamin. Makanya agama ini harus dikembalikan ke akalnya ulama. Iya. Makanya pendapat ulama itu satu. Makanya kagak dalilena. Namanessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. De nakkorokoro siratallah, siratal rasul, siratal malaika, tidak, tapi siratal ladzina, lalenna to mualengnge pappedalle. Nikmat kawalian, nikmat karamah. Itu yang diikuti. Iyana makkokkoe maka ega tau mappasala. Mammauli, kalalo si status silalona. Iya, makkeda, naparotes ni makkeda mauli, makko bidda maga. Makkedaka iya, de. Gora memeng no je makkeda bid'ah. Pajamoa tu ko caui. Barenna cau, tau yampareng ega cau, tau makkampareng ega cau. Iya. Karena kita punya. Makkeda de gaga dallelena, alena mi de natarimai. Iya. Karena makkedaki peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Ya, ko makkedaki peringatan Maulud berarti peringatan terhadap Rasulullah, bayinya, orangnya yang telah diutus oleh Allah. Jadi dua tu, makanya tu di Ogi e de tu nang kada to makkeda mauli, makkedami mammaulu. Iya. Dena to makkeda mammauli, makkedaki mammaulu, nasaba nabitta iperingati, tania wettu jajinna. Nah, apa ko makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Ya ko makkedai maulud, orangnya yang dilahirkan. Taunna. Iya. Nah, kiro. Iyana tu nakkeda sama milad, dena pada. Nia. Jadi dega hukumna. Cuma, aga ipiga ko to mammaulu. Ah, iyanaro. Engka passidekka, engka tau mangaji, engka tau millau doang, engka tau maccarama. Na nasuro maneng mo agamaiye. Na de nagai pigau lenna. Iyana napasala he. Tapi de namaulu matoje iyaro mallarangnge makkeda de namaulu, tapi tabligh akbar. Pada-pada mui. Kesinna mi sisala. Ikere. Iyamiro istilah ero. Iya. Makanya maulid itu tidak ada hukum. Tapi ketika dilakukan, mappaccaramani, mangkalingani baca Quran, massalawa'ni, massidekka, millau doang, maka dia menjadi sunnah. Magi na sunnah? Karena perbuatan di dalamnya adalah perbuatan sunnah. Nabi perintahkan kita baca Al-Quran, memerintahkan bersalawat, perintah nalalu Puang Allah Ta'ala langsung. Naparentangi untuk magguru agama, saling berpesan untuk takwa. Nasuro silaturahmi. Nappa engka mopa ciddi manre. Jadi, passidekka anrewe ro. Iyanaro menjadi sunnah. Jadi bukan maulidnya yang sunnah, tapi amalia yang dilakukan di dalamnya menyebabkan perbuatan ini adalah perbuatan yang baik. Nah, engka memang toje tu tau mammaulu mallagai tello. Mallagai ni tello, napujjanya gai. Itu tidak boleh. Makanya pada ni makkeda, gelas, degaga hukumna. Ya ku ipake minum air zamzam, bisa menjadi sunnah karena fungsinya. Tapi ya ku ipake minum minuman keras, maka dia menjadi haram karena fungsinya. Iya. Jadi bisa. Iya. Jadi kita pakiro, yo pomi di makkokkoe de metto na melo na mammaulu, ya tidak masalah. Iya. Alena mani bawang. Iya. Tapi ya upau, makkeda iya ku iya maulid, bid'ah. Palakunna de na mungkin salama. Iya. Apalagi Kakanda Mawardi na piolo tama ranaka. Apa alena napasipulungi okko. Iya ku iya mammauli. Tapi kita coba gare mita iya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, maccenne mammaulu. Gurutta Kali Sidenreng, maccenne mammaulu. Madeceng amateangenna mancaji walli. Dena mungkin mancaji walli kene naceccei Puang Allah Ta'ala mauli. Kene naceccei barasanji, naceccei baracadonge, dena mungkin napancaji walli. Pasti maja amateangenna. Magi pe nengka mancaji walli. Tasappani gare iyaro de namaulu engka ga ulamana mancaji walli. Gitu. Kan manessa. Iyana tu ampai kita mengikuti ulama yang telah mengikuti ulama sebelumnya dan mengikuti sahabat Nabi sampai ke Rasulullah. Karena agama ini tidak bisa kita mengambil langsung. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Pekko caramu memang sempajang narekko de mite ulama?" Na iya miaro turun temurun, makkeda langsung kembali ke hadis. Bahaya na iya tu. Jadi amalia itu penting, makanya belajar kepada guru itu penting. Gurutta luar biasa itu, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Engka ceramana tu lettu makko pada napaja itu. Itu bagaimana fikih-fikih sholat. Iya, opo mi je te makko nasaba sirupa mani. Alena mani banna setuju. Sesa salamana mappangewa memang. Gitu. Iya. Kemudian, iya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, purami mettui mangillau okko Puang Allah Ta'ala. Aga pangillauanna? Menurut kitta ero purae ubaca-baca, 21 agaga nillau Nabitta, tapi engka ciddi de nalengi Puang Allah Ta'ala. Jadi selain syafaat nanti, termasuk tu nillau Nabitta, makkeda iya ko massidekkai ummakku, aja na tau massidekkai millau dong. Tau mattarimae na passidekka millau dong. Makanya Nabi itu meminta kita, ko engka tau pasidekkai illau dongengngi. Magai? Mitau i Nabitta ko ria. Alo, aga je rasanna puji riale. Makkeda mabbere kammai na puji riale, na takabboro assele'na, de tu gaga appalanna pasidekkana. Tapi Nabitta najagaiki, dua nillau, Puang, tau mattarimae millau dong. Apa de gaga tau mattarima passidekka ria, de gaga. Engka ga tau tarima passidekka ria. Yang kedua, iya ko iyaro passidekkata ria, namillau dongi tau massidekkai, tau sidekkai, na de toni tarima paddoangenna, engka mopa ciddi pangillauanna Nabitta. Talettui Puang appalang ummakku narekko naporiorengnui ummakku yaleng. Coba gare. Jadi orang yang menggembirakan umatku berikan pahala. Nah, de gaga tau isidakkai de na mario di. Makkiro. Mario. Iyanatu ampai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. De nasukku sitongenna teppa'na tutuka magai. De namelo Nabitta narekko majai abbereng, abberengngi makanjae supaya marioi. Jaji namo riakko, namo riak tau mabbere, ko marioi tau mattarima passidekka, elengngi agaga, lolongengngi appalang, tapi tania pahala sadakana lolongeng. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jaji dega leppe'na tu, iyanatu nakkeda tau panrita tellu agaga manessa lettu, manessa. Kegero, nomoro siddi, salawa, manessa lettu, apa Nabitta. Nomoro dua, istighfar, manessa lettu, nasaba Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, passidekka, manessa mulolongeng. Yang penting, iyaronna, aja naiya majae tabbereng, naimaui nasaba mawari-warini, nakarawai nasai mapecani. Bawangmu iyanu, nanre mopa tu biasa ko makkitu. De nawedding. Jadi aja. Jadi iya makanjae. Ento? Ento. Kuncinna iyaro supaya mario marennui tauwe. Iyaro rio rennunna tae ku isidekkaiwi menjadi pahala. Jaji namo ria passidekkae, tette toi wedding mallolongeng ketika yang menerimanya orang itu bergembira. Batena Nabitta jagaiki. Luar biasanya itu. Kemudian, agapi paddoangenna Nabitta? Iyako engka tu MOU na Puang Allah Ta'ala lokko ridi. Ketika kelak aku melakukan kesalahan dan berdosa, maka ampuni aku. Dalam Suratul Baqarah itu, cappa'na Suratul Baqarah, iyana ayat naseng Nabitta lai hadiahkangngi pole ri Puang Allah Ta'ala yang tidak diberikan oleh nabi-nabi terdahulu. Iya, dua ayat terakhir. Amanar Rasul. Iya. Jadi magai, okkoro ayat e makkeda, ketika kelak aku, ya Rabb, ketika aku melakukan kelak, madosa kammaka matu, Puang, addampengika. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya waddampengino. Jaji depa nato makkibua dosa, natajeng memenni tobatta Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iyaro aya'e ibaca narekko tollo malaya. Iye, ko tollo malaya, tau engka tau mate tollo. Agi aseng malaya, melihat mayat. Hah? Iye. Iyapa makkeda malayat apa melihat mayat. Iyana riaseng malayat. Mega tu tau nisseng baca teppi malaya, de nisseng bettuangenna. Iya, ko makkeda te malaya itu artinya singkatan dari melihat mayat. Nasaba tau mate la ita. Jadi, iya tibaca. Iya. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya tona tu ko mattahlilangi tauwe, iya to tu ibaca. Nah. Apa pura najanci mettokki Puang Allah Ta'ala.